2 month tabuk porjonto chwng ration ni mairung chwng kaham khe ma chaliya, karon o chini net problem ni bagwi. Chwng chini minister sir no samani logi logi no miya sari bo chwngno machine tobwi order rijak kha, machine tobwi miya sari no theba bai kha. Hingke tabuk chwng tini simi khe BSNL tower himani jora tei Sir Bikash ni tei ekdom chwng kaham kheno mankha. Chwng agami dino uansugo je Sir Bikash bwsa o chini 8 Jetal Sibal amchaio o tower ni kuno problem wnglak tei plus chini o je jabotiyo jwngjal tongmani, chini Atramura bo je bwskang bono khna ni madhyome chwng saka, chini lama bo chini thangmaya wng tongmani jaga o. Bono tini special abo samung rok khai rikha. Plus aboni bagwi peple peple hambai mario. Sudu abo ya chini Tiprasa hamkrai montri no chwng obono mario teisa hambai. Karon Tower kwrwini bai bisi kolok romwi network ni jwngjal, ration ni mairung surokna hinkhaino hatai kasa kasawi kuchuk sakao ma thanglaio. Abo haino jwngjal tongmani 29 Krishnapur constituency Hachuk Berem VC 43 mile o jwngjalrokno soilailiya o thaio tongnai lukurok. Yagulo borom gwnang Tiprasa hamkrai montri borom gwnang Bikash Debbarmano kamio ringwi borokni jwngjalni kokrokno sai khna rilaikha. O kokno montri Bikash khnama logi logino Teliamura SDM no dagimung rimani bai tini phungni dam chuku tammani jorao BSNL tower kwchamno repairing ni samung chengjakkha. Tei tabuk BSNL network mannano nuhurwi Hachuk Beremni lukurok hambai yapharlaikha montri Bikash Debbarmano. দাদা, আজকে কেমন টাইমে এখানে অ্যাভেলেবল হবে tower, net? Net আরো তো আমরা ট্রাই করতেছি। 2-3 ঘন্টা, 2-3 ঘন্টা লাগবে। 2-3 ঘন্টার মধ্যে কমপ্লিট হবে না? হ্যাঁ। কবে থেকে কাজ শুরু করছেন আপনারা? ওই তো 2 ঘন্টা। 2 ঘন্টা। 2 ঘন্টা হয়েছে। এমনি এটা কতদিন তো ছিল এটা টাওয়ার বসানো এখানে? হ্যাঁ? টাওয়ার বসানো কতদিন ছিল এটা? টাওয়ার বসানো এটা ঠিক আমরা বলতে পারবো না। আচ্ছা, আচ্ছা। কি রকম একটা এফেক্ট দেখেছে এখানে? নেটের যে সমস্যা হচ্ছিল? নেটের সমস্যা চুরি হয়েছিল। চুরি হয়েছিল এখানে। চুরি হয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। Nono tini oro je hall o kuthum laimani mul uddesho tamo? Chini tini specialist paiphlaiya hambai chini takhuk media no. Tini oro phainai chini o coverage khaimani bagwi paiphlaiya hambai mario. Tei ani loge tongo chini Atramura Shakti Kendra, Borom Gwnang Dosol Debbarma. Plus chini Janjati President Sir Gobind Hari Jamatia, chini bwskango tongo. Tei chini Atramurani somosto leader je Bharatiya Janata Party no hamjagwi tongnai jotono no kuthum lainai chwng tini kaisa kok chamung panda khlaikha. O panda chamungni, o pandani main uddesho hinkhe mono tini chini dirgho bochor je Atramura o chwng bosobas khai tongma jaga o. Tamo chini bibranto je age wng phaimani, abono chwng bwtwi khe solution khaiman, abono tini chwng kok masu kok salaikha. Plus abono loge chwng tini sana muchungo specialist paiphlaiya hambai mano chini Tiprasa hamkrai montri no, Sir Bikash Debbarma no. Tamo hinkhe aswk bosor gwdwkma CPM lai thangkha, 35 ta bosor, erpore Congress, Motha hinwi koto rokomno sorkar thango phai wng thangkha, kintu chini o Atramura beriman no kebo yak kari maya hai se. Suja kok. Chini Atramura o beiman tabuk porjonto chwng ration ni mairung chwng kaham khe ma chaliya, karon o chini net problem ni bagwi. Chwng chini minister sir no samani logi logi no miya sari bo chwngno machine tobwi order rijak kha, machine tobwi miya sari no theba bai kha. Hingke tabuk chwng tini simi khe BSNL tower himani jora tei Sir Bikash ni tei ekdom chwng kaham kheno mankha. Chwng agami dino uansugo je Sir Bikash bwsa o chini Atramura Jetal Sibal amchaio o tower ni kuno problem wnglak tei plus chini o je jabotiyo jwngjal tongmani, chini Atramura bo je bwskang bono khna ni madhyome chwng saka, chini lama bo chini thangmaya wng tongmani jaga o, bono tini special abo samung rok khai rikha. Plus aboni bagwi paiphlai paiphlai hambai mario. Sudu abo ya chini Tiprasa hamkrai montri no chwng obono mario teisa hambai, karon bo hinkhe miya bo chini oro 43 mile phaio, chini suk duk no naiphaio. Omo hai kheno chwng bai gwdalwi tongthung, chwng bono ashirbad rio. Chwngbo o sadharon Atramura bosobas kari borok wngwi nai, bono chwng paiphlaiya hamjago tei hambai bo rio. Acha, sudu abo ya chini ADC area o chwngbo khorok, chwngbo o 43 mile bo chwng ADC area no romjak bole. O ADC area o chwng 43 mile o jodi chwng tongmani ADC area chwng romjagwi tongkha hinkhe. Chini oro bo porasona kwrwi emon tabuk borok kwrwi kha. Agini din hai ya. Age da bura amolo se lekha pora kwrwi phano wngmano. Tabuk jugo kintu lekha pora kwrwngbo onek ongkhorjak tongo. Karon specially chwng khna kha chini tei ADC o bo job tlang laimani. Bibhinno social media ni madhyome chwng nugwi tongo tei ADC o job khogwi tlang laikha. Abo kubui kok. Social media o kuno din nobar phaisa wasugwi nangya, abo kotna kaham tongo. Abo khe khaijak kwrwi hinkhe social media bo abo kok kaya. Amoni bagwi chini TTAADC haphangni je khogo je sebuk tlangmani jagao, Specially chwng pha o Atharamura ADC village o todi se chwng tong tong khe, chini bo lekha pora phwrwng kwbangma tongo. Tamle khoroksa swk phano chwng khe maya wngna nang. Abo bo chini bwkhao kaisa koimung tongo. Uanamo tongkha, kaisa jolmung tongo. Karon ADC area ni borok se bo manani hinkhe ba, chwngbo vote ri bwle. Je sano phano, je party no phano chwng somoi le vote ri man tong bwle. Hinkhe specially chwngbo o TTAADC ni job khokjakma jaga o, twlangman jaga o, chwngbo khoroksa swk chini Atharamura ni rohorna muchungmani ta. Abono. Nwng oro khoroksa phano thwkya abo? Khoroksa phano maya chwng khe. Chwng khobor se marwya, social media chwng nukha. Chini job ADC je government chalok tongnai, bises kore Tipra Motha rok, o chini job twlangmani khogwi se twlanglaio. Je neta peta ni takhuk bukhuk simi se mano hinwi khwnao. Abo ang saya, social media khulok khe nugo, jotono abono kubui hinwi chwng asa khaio.